cómo eliminar el sonido de velocidad en un Toyota Yaris de 2025. Básicamente nos tendremos que venir aquí al volante y apretar este botón de aquí, y en la pantalla del final tenemos que movernos con esta rayita. A ver si... nos saldrá esta pantalla y nos tenemos que mover hasta que tengamos este menú de aquí y le damos a dar a RSA. En RSA pulsamos el botón de OK, que sería este de aquí, el botón de OK, y nos saldrá esto en la pantalla. Si quisiéramos volver a activarlo, le damos otra vez a OK y ya nos sale el limitador de velocidad de arriba. En este caso lo desactivaremos. Para desactivarlo le damos a OK y se nos desactiva.